Yes, you should reward your kids when they do good things and punish your kids when they do bad things. Because sometimes kids are too young to teach what is good or bad for society. So you just use the rewards and punishment as like a symbol for things that are good or bad for them. Of course, something being good or bad is subjective. So be sure to watch your biases and not be too hard on your children. Punishments must never include physical violence, of course, because that's way too unnecessary, and children are easy to upset anyway. So you can just take their toys away and hide them or something. Punishment of children outside of your home, I don't think it's very good, because that cause them embarrassment. Yeah, you should be good role model to them. Yeah. As people ages and their body becomes weaker, they might not be able to properly control a car anymore. And if they have diseases that lead to symptoms such as heart attack, they might die on the road and cause accidents. If they have some brain diseases such as Alzheimer's, they might forget traffic laws, or they might just cause accidents by crashing into things. This is not only done for their safety, but this is also done for the people on the street, the passerby that will inevitably be the victim of senile old people. Accidents cause delays on the road, which isn't very good because we live in a society that value doing things on time. The rate of old people going senile is different for each person, but it is a trend, so watch out for it. So many people believe that television violence has a negative effect to the society because it negatively promotes more and more violence here. So I do agree with this just because some kind of a television violence here may imitate the kind of scenario from the real or true story, meaning that it might be one of the reasons that promote violence among children. In this case, I can say that in order to solve those problems, um, this is might be one of the approach to handle that. So television violence may be a negative effect just because we have to prevent it from lots of a variety of violence televisions, and also teach or guide the children to watch and look just only for the effective violence by controlling or being be guided by the guardians or even the parents instead. Thank you. Hello สวัสดีครับเข้ามาแล้วใช่ไหมครับเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดีนะ ก็ดีนะครับโอเคปิดเทอมป่ะช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหมครับเอ่อเดี๋ยวนะครับก็สำหรับเห็นคุณแม่แจ้งมาเราสอบวันที่26ใช่ไหม speaking 10:30ใช่ป่ะนะครับเดี๋ยวค่อยมาเทรน speaking แบบ finalize อีกทีหนึ่งตอนนี้ก็คือต้องเรียกว่าดันเขาเรียกว่าprepare ในส่วนของยากๆก่อนแล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าที่ปุ๊บก็จับทำ mock test 15 นาทีจบนะครับเดี๋ยวเราครั้งที่8ครั้งที่9ใกล้ๆแล้วกันนะครับน่าจะเป็นวีคหน้าทีนี้ในส่วนของข้อสอบวันที่26ใช่ไหม26 October สอบcomputer based ถูกไหมใช่ปะพี่เข้าใจถูกนะฮะก็คะแนนออกประมาณ 3-5 วันนะครับแต่สมมติว่าสอบวันที่26 let's say ว่า29คะแนนออกแล้วนะครับ29ใช่ทีนี้ในส่วนของ reading reading ก็คือ1 ชั่วโมงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ listening เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะให้เราฝึกทำ listening นิดหน่อยนะครับแล้วก็สรุป reading เพิ่มอีกนิดนึงในเรื่องของ tactic การทำข้อสอบแล้วก็เดี๋ยวพาสอนเขียน writing เนี่ยพี่จะพาสอนเขียนลักษณะคือเหมือนแบบทำให้ดูนะหมายถึงว่าเขียนให้เราเห็นภายใน timing 30 นาทีนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเนี่ยเราก็ไปฝึกเขียนได้แล้วก็ส่งมาให้พี่แต่ว่าขอ timing นะหมายถึงว่าขอจับเวลาเพราะว่าเรามีเวลาแค่30 นาทีในการเขียนให้เสร็จ300 word นะครับพอได้นะโอเคเคลียร์เดี๋ยวขอเริ่มไปทำ listening นะครับเดี๋ยวจะให้ฝึกทำเดี๋ยวดูที่20 ข้อก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้คือในส่วนของ listening มันมีอยู่4 section นะเราน่าจะเข้าใจแล้วแหละพาร์ท1-2เนี่ยจะเป็น daily conversation นะครับซึ่งพาร์ท2เนี่ยจะยากนิดหนึ่งให้โฟกัสที่ข้อ11นะครับถึงข้อ20นะครับสำหรับข้อ1ถึงข้อ10เนี่ยคิดว่า play safe คะแนนสกอร์น่าจะอยู่ที่ไม่ควรหมายถึงว่าพลาดได้2 ข้อทุก2 ข้อพลาดได้คีย์ง่ายๆคือว่าสมมุติเราพลาดทุก2 ข้อเนี่ยมันจะได้32/40นะครับก็จะได้แบน 7.0 โอเคไหมถ้าเกิดว่าเราได้35/40เนี่ยจะได้แบน 8โอเคป่ะและถ้าเกิดว่าเราได้40เต็มก็คือแบน 9ให้เรามองอย่างนี้เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของแต่ละตัวนะอย่างเช่นถ้าอยู่ได้น้อยกว่า32นะครับยูจะมีโอกาสได้ 6.5 เพราะฉะนั้นเคาะหรือว่า cutting point คือเลขที่ออกต้องเป็น32ทันนะตัวที่2เนี่ยถ้าเกิดว่ายูเทรนไปสักพักประมาณ 4-5 ครั้งเนี่ยคะแนนมันจะดีดขึ้นได้ถึง35เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสลุ้น listening ได้ 8.0 แต่ถ้าเกิดว่าได้เต็มเนี่ยอันนี้คือแบบ unrealistic นิดหนึ่งโฟกัสที่เลขประมาณ 7.58 พอนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้ฝึกฟังแล้วก็พยายามดูจอแล้วก็โน้ตไว้จะทำแค่20 ข้อแรกก่อนนะเดี๋ยวพี่จะถามว่าเป็นยังไงบ้างโอเค 1 2 3 yeah Test 4. This is the IELTS listening test. You will hear a number of different recordings and you will have to answer questions on what you hear. There will be time for you to read the instructions and questions and you will have a chance to check your work. All the recordings will be played once only. The test is in 4 parts. At the end of the test, you will be given 10 minutes to transfer your answers to the answer sheet. Now turn to part 1. Part 1. You will hear a man phoning the owner of a holiday cottage. First, you have some time to look at questions 1 to 6.
Now listen carefully and answer questions 1 to 6. Hello. Oh, hello. I was hoping to speak to Jack Fitzgerald about renting a cottage. I'm his wife, Shirley, and we own the cottages together, so I'm sure I can help you. Great. My name's Tom. Some friends of ours rented Granary Cottage from you last year, and they thought it was great. So my wife and I are hoping to come in May for a week. What date did you have in mind? The week beginning the 14th, if possible. I'll just check. I'm sorry, Tom, it's already booked that week. It's free the week beginning the 28th, though, for 7 nights. In fact, that's the only time you could have it in May. Oh, well, we could manage that, I think. We'd just need to change a couple of things. How much would it cost? That's the beginning of high season, so it'd be £550 for the week. Ah, that's a bit more than we wanted to pay, I'm afraid. We've budgeted up to £500 for accommodation. Well, we've just finished converting another building into a cottage, which we're calling Cherville Cottage. Sorry, what was that again? Cherville. C-H-E-R-V for Victor, I-L. Oh, that's a herb, isn't it? That's right. It grows fairly wild around here. You could have that for the week you want for £480. Okay, so could you tell me something about it, please? Of course. The building was built as a garage. It's a little smaller than Granary Cottage. So that must sleep 2 people as well. That's right. There's a double bedroom. Does it have a garden? Yes, you get to it from the living room through French doors, and we provide 2 deck chairs. We hope to build a patio in the near future, but I wouldn't like to guarantee it'll be finished by May. Okay. The front door opens onto the old farmyard, and parking isn't a problem. There's plenty of room at the front for that. There are some trees and potted plants there. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 7 to 10. Now listen and answer questions 7 to 10. What about facilities in the cottage? It has standard things like a cooker and fridge, I presume. In the kitchen area, there's a fridge freezer, and we've just put in an electric cooker. Is there a washing machine? Yes. There's also a TV in the living room, which plays DVDs too. The bathroom is too small for a bath, so there's a shower instead. I think a lot of people prefer that nowadays anyway. It's more environmentally friendly, isn't it? Unless you spend half the day in it. Exactly. What about heating? It sometimes gets quite cool at that time of year. There's central heating, and if you want to light a fire, there's a stove. We can provide all the wood you need for it. It smells so much nicer than coal, and it makes the room very cozy. We've got one in our own house. That sounds very pleasant. Perhaps we should come in the winter to make the most of it. Yes, we find we don't want to go out when we've got the fire burning. There are some attractive views from the cottage, which I haven't mentioned. There's a famous stone bridge. It's one of the oldest in the region, and you can see it from the living room. It isn't far away. The bedroom window looks in the opposite direction and has a lovely view of the hills and the monument at the top. Well, that all sounds perfect. I'd like to book it, please. Would you want a deposit? Yes, we ask for 30% to secure your booking. So that'll be £144. And when would you like the rest of the money? You're coming in May, so the last day of March, please.
Fine. Excellent. Could I just take your details so that I... That is the end of part 1. You now have half a minute to check your answers to part 1. Part 2. You will hear a town councillor reporting on the local transport network and a recreation facility. First, you have some time to look at questions 11 to 14. Now listen carefully and answer questions 11 to 14. Right, next on the agenda we have traffic and highways. Councillor Thornton. Thank you. Well, we now have the results of the survey carried out last month about traffic and road transport in the town. People were generally satisfied with the state of the roads. There were 1 or 2 complaints about potholes, which will be addressed, but a significant number of people complained about the increasing number of heavy vehicles using our local roads to avoid traffic elsewhere. We'd expected more complaints by commuters about the reduction in the train service, but it doesn't seem to have affected people too much. The cycle path that runs alongside the river is very well used by both cyclists and pedestrians since the surface was improved last year. But overtaking can be a problem, so we're going to add a bit on the side to make it wider. At some stage, we'd like to extend the path so that it goes all the way through the town, but that won't be happening in the immediate future. The plans to have a pedestrian crossing next to the post office have unfortunately had to be put on hold for the time being. We'd budgeted for this to be done this financial year, but then there were rumours that the post office was going to move, which would have meant there wasn't really a need for a crossing. Now they've confirmed that they're staying where they are, but the Highways Department have told us that it would be dangerous to have a pedestrian crossing where we'd originally planned it, as there's a bend in the road there, so that'll need some more thought. On Station Road, near the station and level crossing, drivers can face quite long waits if the level crossing's closed, and we've now got signs up requesting them not to leave their engines running at that time. This means pedestrians waiting on the pavement to cross the railway line don't have to breathe in car fumes. We've had some problems with cyclists leaving their bikes chained to the railings outside the ticket office, but the station has agreed to provide bike racks there. Before you hear the rest of the talk, you have some time to look at questions 15 to 20. Now listen and answer questions 15 to 20. So next on the agenda is proposals for improvements to the recreation ground. Councillor Thornton again. Well, since we managed to extend the recreation ground, we've spent some time talking to local people about how it could be made a more attractive and useful space. If you have a look at the map up on the screen, you can see the river up in the north and the community hall near the entrance from the road. At present,
Cars can park between the community hall and that line of trees to the east, but this is quite dangerous for pedestrians. So we're suggesting a new car park on the opposite side of the community hall, right next to it. We also have a new location for the cricket pitch. As we've now purchased additional space to the east of the recreation ground, beyond the trees, we plan to move it away from its current location, which is rather near the road, into this new area beyond the line of trees. This means there's less danger of stray balls hitting cars or pedestrians. We've got plans for a children's playground, which will be accessible by a footpath from the community hall and will be alongside the river. We'd originally thought of having it close to the road, but we think this will be a more attractive location. The skateboard ramp is very popular with both younger and older children. We had considered moving this up towards the river, but in the end, we decided to have it in the southeast corner near the road. The pavilion is very well used at present by both football players and cricketers. It will stay where it is now, to the left of the line of trees and near to the river, handy for both the football and cricket pitches. And finally, we'll be getting a new notice board for local information, and that will be directly on people's right as they go from the road into the recreation ground. That is the end of part 2. You now have half a minute to check your answers to part 2. Okay นะครับพี่ขอไปดูอะไรอย่างนั้นสำหรับพาร์ท1 2เฉลยก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยตัดมาทำ3 4นะครับเพราะว่าเราต้องแบ่งทำทุกครั้งละ20 ข้อนะโอเคalright ทีนี้มาดูนะฮะ part 1 สำหรับ IELTS listening ตัวนี้เนี่ยเป็น test ที่4ของเล่ม16นะครับจริงๆแล้วลิงก์อยู่ในไฟล์ครั้งที่2ของเราละนะครับโอเค28ถูกนะ550อันนี้ต้องไปฟังใหม่นะว่าทำไมถึงตอบข้อนี้นะครับได้เชลฟิลอันนี้ไม่มีปัญหานะ garage garden parking road stone bridge ทีนี้ one word only หรือเปล่าต้องไปไล่เช็คนะครับแต่ว่าโฟกัสที่ bridge ทีนี้พอเราฟัง2 คำเนี่ยให้เราโฟกัสที่ noun ตัวหลังเพราะส่วนใหญ่แล้ว noun ตัวแรกกับตัวหลังนะ noun ตัวแรกlet's say ว่าถ้าเป็น compound noun เนี่ยให้โฟกัสที่ noun ตัวหลังหรือ adjective plus noun นะก็ให้โฟกัสที่ noun ตัวหลังเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย timing ในการที่เขาจะให้ you have some time to check your answer อยู่ต้องไปเช็คนะครับว่า one word only หรือว่า second whatever นะ monument แล้วก็ march แสดงว่าเราได้เก็บเต็มถูกไหม10 เต็ม 10 bingo ครับผมไปที่ question 11 to 12 ผมตอบอะไรบ้าง B right B boy ข้อนี้ตอบ C เดี๋ยวต้องไปฟังใหม่นะครับ A I ก็ตอบ A เหมือนกัน B boy okay and then B boy ได้อยู่นะ15 ครับ C cat F A 17 A นะ16 F 17 A 18 I 19 E แล้วก็จบด้วย H ยากทุกข้อเลยนะครับอยู่ได้ไหม C F A I E แล้วก็ H bingo 20เต็มนะ alright ถ้าอย่างนั้น play safe นะครับอย่างนี้ part 2เนี่ยให้ tip strategy 1เวลาทำ multiple choice นะครับ multiple choice เนี่ยจะ cover ทั้ง part 2 แล้วก็ part 3 โอเคทีนี้ให้อยู่โฟกัสที่ subject plus verb ก่อนในแต่ละ question type นะแล้วก็ค่อยไปฟังนะครับค่อยไปฟัง subject plus verb ก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้จับ keyword แล้วก็ฟังซ้ำนะครับ3 step นะ subject plus verb จับ keyword แล้วก็ฟังซ้
โอเคถ้าอย่างนั้นไม่น่ามีปัญหาไปทำเลคเชอร์ดีกว่าแบบหนึ่งนะ13 point สักครู่นี้อยู่30ป่ะเดี๋ยวจะให้ฟังในส่วนของ3กับ4นะครับโอเคนะไม่น่ามีปัญหาเสียงขาดไหมเนี่ยหรือว่าเสียงชัดอยู่โอเคนะเดี๋ยวไปฟังใหม่นะครับ 1 2 3 go Part 3. You will hear 2 urban planning students discussing bike sharing schemes in different cities. First, you have some time to look at questions 21 to 24. Now listen carefully and answer questions 21 to 24. Now that we've done all the research into bike sharing schemes in cities around the world, we need to think about how we're going to organise our report. Right. I think we should start by talking about the benefits. I mean, it's great that so many cities have introduced these schemes where anyone can pick up a bike from dozens of different locations and hire it for a few hours. It makes riding a bike very convenient for people. Yes, but the costs can add up, and that puts people on low incomes off in some places. I suppose so. But if it means more people in general are cycling rather than driving, then because they're increasing the amount of physical activity they do, it's good for their health. Okay, but isn't that of less importance? I mean, doesn't the impact of reduced emissions on air pollution have a more significant effect on people's health? Certainly in some cities, bike sharing has made a big contribution to that, and also helped to cut the number of cars on the road significantly. Which is the main point. Exactly. But I'd say it's had less of an impact on noise pollution because there are still loads of buses and lorries around. Right. Shall we quickly discuss the recommendations we're going to make? In order to ensure bike sharing schemes are successful? Yes. Okay. Well, while I think it's nice to have really state-of-the-art bikes with things like GPS, I wouldn't say they're absolutely necessary. But some technical things are really important, like a fully functional app, so people can make payments and book bikes easily. Places which haven't invested in that have really struggled. Good point. Some people say there shouldn't be competing companies offering separate bike-sharing schemes, but in some really big cities, competition's beneficial. And anyway, one company might not be able to manage the whole thing. Right. Deciding how much to invest is a big question. Cities which have opened loads of new bike lanes at the same time as introducing bike-sharing schemes have generally been more successful. But there are examples of successful schemes where this hasn't happened. What does matter, though, is having a big publicity campaign. Definitely. If people don't know how to use the scheme or don't understand its benefits, they won't use it. People need a lot of persuasion to stop using their cars. Before you hear the rest of the discussion, you have some time to look at questions 25 to 30. Now listen and answer questions 25 to 30. Shall we look at some examples now and say what we think is good or bad about them? I suppose we should start with Amsterdam, as this was one of the first cities to have a bike-sharing scheme. Yes.
There was already a strong culture of cycling here. In a way, it's strange that there was such a demand for bike sharing, because you'd have thought most people would have used their own bikes. And yet it's one of the best used schemes. Dublin's an interesting example of a success story. It must be because the public transport system's quite limited. Not really. There's no underground, but there are trams and a good bus network. I'd say price has a lot to do with it. It's one of the cheapest schemes in Europe to join. But the buses are really slow. Anyway, the weather certainly can't be a factor. No, definitely not. The London scheme's been quite successful. Yes, it's been a really good thing for the city. The bikes are popular and the whole system is well maintained, but it isn't expanding quickly enough. Basically, not enough's been spent on increasing the number of cycle lanes. Hopefully that'll change. Yes. Now, what about outside Europe? Well, bike sharing schemes have taken off in places like Buenos Aires. They built a huge network of cycle lanes to support the introduction of the scheme there, didn't they? It attracted huge numbers of cyclists where previously there were hardly any. An example of good planning. Absolutely. New York is a good example of how not to introduce a scheme. When they launched it, it was more than 10 times the price of most other schemes. More than it costs to take a taxi. Crazy. I think the organisers lacked vision and ambition there. I think so too. Sydney would be a good example to use. I would have expected it to have grown pretty quickly here. Yes. I can't quite work out why it hasn't been an instant success like some of the others. It's a shame, really. I know. Okay, so now we've thought about all the... That is the end of part 3. You now have half a minute to check your answers to part 3. Part 4. You will hear part of an environmental science lecture about a large bird called the dodo, which is now extinct. First, you have some time to look at questions 31 to 40. Now listen carefully and answer questions 31 to 40. One of the most famous cases of extinction is that of a bird known as the dodo. In fact, there's even a saying in English, as dead as the dodo, used to refer to something which no longer exists. But for many centuries, the dodo was alive and well, although it could only be found in one place, the island of Mauritius in the Indian Ocean. It was a very large bird, about 1 meter tall, and over the centuries, it had lost the ability to fly, but it survived happily under the trees that covered the island. Then, in the year 1507, the first Portuguese ships stopped at the island. The sailors were carrying spices back to Europe and found the island a convenient stopping place where they could stock up with food and water for the rest of the voyage. But they didn't settle on Mauritius. However, in 1638, the Dutch arrived and set up a colony there.
These first human inhabitants of the island found the dodo birds a convenient source of meat, although not everyone liked the taste. It's hard to get an accurate description of what the dodo actually looked like. We do have some written records from sailors and a few pictures, but we don't know how reliable these are. The best known picture is a Dutch painting in which the bird appears to be extremely fat, but this may not be accurate. An Indian painting done at the same time shows a much thinner bird. Although attempts were made to preserve the bodies of some of the birds, no complete specimen survives. In the early 17th century, 4 dried parts of a bird were known to exist. Of these, 3 have disappeared, so only one example of soft tissue from the dodo survives, a dodo head. Bones have also been found, but there's only one complete skeleton in existence. This single dodo skeleton has recently been the subject of scientific research, which suggests that many of the earlier beliefs about dodos may have been incorrect. For example, early accounts of the birds mention how slow and clumsy it was. But scientists now believe the bird's strong knee joints would have made it capable of movement, which was not slow, but actually quite fast. In fact, one 17th century sailor wrote that he found the birds hard to catch. It's true that the dodo's small wings wouldn't have allowed it to leave the ground, but the scientists suggest that these were probably employed for balance while going over uneven ground. Another group of scientists carried out analysis of the dodo's skull. They found that the reports of the lack of intelligence of the dodo were not borne out by their research, which suggested the bird's brain was not small, but average in size. In fact, in relation to its body size, it was similar to that of the pigeon, which is known to be a highly intelligent bird. The researchers also found that the structure of the bird's skull suggested that one sense which was particularly well developed was that of smell. So the dodo may also have been particularly good at locating ripe fruit and other food in the island's thick vegetation. So it looks as if the dodo was better able to survive and defend itself than was originally believed. Yet, less than 200 years after Europeans first arrived on the island, they had become extinct. So what was the reason for this? For a long time, it was believed that the dodos were hunted to extinction. But scientists now believe the situation was more complicated than this. Another factor may have been the new species brought to the island by the sailors. These included dogs, which would have been a threat to the dodos, and also monkeys, which ate the fruit that was the main part of the dodo's diet. These were brought to the island deliberately. But the ships also brought another type of creature, rats, which came to land from the ships and rapidly overran the island. These upset the ecology of the island, not just the dodos, but other species too. However, they were a particular danger to the dodos because they consumed their eggs. And since each dodo only laid one at a time, this probably had a devastating effect on populations. However, we now think that probably the main cause of the bird's extinction was not the introduction of non-native species,
but the introduction of agriculture. This meant that the forest that had once covered all the island and that had provided a perfect home for the dodo was cut down so that crops such as sugar could be grown. So, although the dodo had survived for thousands of years, suddenly it was gone. That is the end of part 4. You now have 1 minute to check your answers to part 4. Okay, good. So done part 3 and 4 already, right? นะครับขอไล่เช็คพาร์ท3ก่อนนะฮะพาร์ท3นี่จะยากนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องใช้compare นะครับ comparison กับ relevant information แล้วก็ skill ในลักษณะของจับความสัมพันธ์นะฮะ relationship นั่นเองนะเพราะฉะนั้น you ได้มาเป็น BC 21st นี่นะ21 21st and 22ต้องเป็น B กับ C นะโอเคได้อยู่ and then BC2 BC good แล้วก็ไปที่25ใช่ไหม25 C F D CFG good and then ABA okay is that right ABA สังเกตนะพาร์ท3เนี่ยจะ tricky นิดหนึ่งอยู่ต้อง rerun เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราฟังพาร์ท3เสร็จปุ๊บนะแนะนำและกัน recommend ของ listening test เนี่ยพอเราทำ20ข้อแรกเนี่ยให้โฟกัสพาร์ท2พอจะทำ20ข้อหลังให้โฟกัสพาร์ท3เพราะมันจะ tricky นิดหนึ่งนะครับทีนี้พอเราทำผิดปุ๊บเนี่ยอยู่ต้องไปre-listen หมายความว่าไปฟังใหม่นะฮะก็คือดูข้อผิดแล้วก็ rerun ใหม่ได้นะครับไปครับ31อันนี้เป็นในเรื่องของพาร์ท4นี้แนะทิปนิดหนึ่งก็คือว่าพอเราทำพาร์ท4เนี่ยช่วงเช็คเนี่ยต้องระวังหนึ่งนะครับสิ่งที่เราต้องเช็คคือ spelling check นะครับ ESHED countable noun uncountable noun whatever เนี่ย spelling check ต้องมานะครับตัวที่2สิ่งที่เราต้องเช็คก็คือว่า part of speech อย่างเช่น noun นะครับ noun ตัวนี้ adjective verb แล้วก็ adverb ให้ดูแค่4ตัวนะ noun verb adjective แล้วก็ adverb that's it แต่ส่วนใหญ่จะลงไปที่ noun นะครับแต่ต้องระวังนิดนึงว่า one word only หรือว่า two no more two word no more three word whatever ไปนะแล้วก็สุดท้ายคือ tricky ของ part 4เนี่ยจะเป็นในเรื่องของเขาพูดเร็วมากเป็น silent sound นะฮะไม่รู้ว่าdetect ตรงนั้นเป็นคำตอบหรือเปล่าลองไล่เช็คนะ species good colony นะครับหรือว่า settlement ก็ได้นะครับได้ทั้งคู่ fact hate good movement good balance good นะครับอันนี้คือรันยาวนะ10ข้อติดเพราะฉะนั้นต้องได้เต็มนะครับพาร์ทนี้ไม่งั้นเราจะมีปัญหา brain good smell rat แล้วก็ forest 10 เต็ม 10นะครับโอเคเราได้สกอร์เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยว I check ให้ก่อนso F B D E A C G E A C 5เต็ม 10 10 เต็ม 10 10 เต็ม 10แล้วก็ settle อีกตัวหนึ่งคือครับหนึ่งนะ14 BABB 3แล้วก็15 CFA IES 7 9หรอ29 5 34โอ้ play safe 7.5 ครับใช่ไหมเราได้34ป่ะ7.5 นะครับ35ส่วน40ไปจำเลขนี้นะ35ส่วน40
37ครับผมส่วน40 8.5โอเคป่ะและถ้าได้38ขึ้นไปก็จะได้9นะครับdone นะครับ done that's it เป็นไงบ้างสำหรับ listening โอเคแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอเช็คก่อนงั้นทิ้งลิงก์ไปให้ใน Zoom นะครับเผื่อว่ายูจะอยากไปฟังซ้ำนะครับโอเค that's it โอเคทีนี้ในส่วนของ writing นะครับพี่ skip เดี๋ยวเราไปทำreading ในส่วนของการบ้านก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีทำตัวนี้นะฮะ find main idea ของเมื่อวานแต่ว่า repeat again นะฮะจะเป็น art of technology ก็จะเป็นในเรื่องของ science นะครับเดี๋ยวเข้ามานั่งอ่านเอาก็ได้นะครับให้โฟกัสทำที่ลักษณะของตัวนี้ matching information ทีนี้พอเราทำข้อสอบ matching นะครับแน่นอนว่าอ่านโจทย์ก่อนนะครับทริปของเราคืออ่านโจทย์ก่อนนะอยู่ก็ไปอ่านไปว่า subject plus verb ข้อนี้ relate กับtext ข้อไหนนะครับไล่ไปเลย14 15 16 17 18 19เดี๋ยวฝากไปทำเป็นการบ้านก็ได้นะโอเคทีนี้ตัวนี้ matching info เนี่ยจะเป็น researchers นะครับเป็นชื่อคน Charlie Jackson หรือว่าสักอย่างพาวเวอร์ชินวาสักอย่างชินฮาสักอย่างเนี่ยนะเพราะฉะนั้นพอเราอยู่จับนะฮะก็คือว่าให้โฟกัสที่พวกนี้ก่อนโดยการไฮไลท์หรือว่าโบไปก่อนนะโบถ้าเกิดว่าเราสอบกับคอมเนี่ยเราต้องแบบ scroll down อย่างเดียวเพราะฉะนั้นอยู่ต้องโบชื่อคนให้ได้ในแต่ละ text แล้วก็ไปเทียบนะครับทำให้ได้ภายใน1นาทีต่อข้อ play safe โอเคไหม1นาทีต่อข้อเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นพอเราทำเกิน1นาทีเนี่ยมันอาจจะทำไม่ทันในส่วนของ reading นะครับเพราะเราต้อง finish 3 passages right เดี๋ยวค่อยมานั่งทำกันได้มีเฉลยนะครับแต่ว่าลองฝึกทำเองทีนี้ incomplete sentence ตัวนี้เนี่ยพอเราจะทำข้อสอบนะให้ผมโฟกัสที่1 remind ไว้เลยว่าเป็น part of speech ก่อนเช่น what he terms something เพราะฉะนั้นต้องเป็น noun is that right noun เพราะมีคำว่า that refer to noun ตัวนี้ part of speech ต้องมานะครับ and plus noun is that right ต้องไปหา noun ให้เจอแล้วก็ frequently plus verb ถูกป่ะก็ไปหา verb ก็เป็นไปได้หลายทิศทางเช่นอาจจะเป็น verb ก็ได้ต้องไปดูหน้าหลังนิดนึง features เป็น noun เพราะฉะนั้นก่อนหน้า noun ต้องเป็น adjective ตัวนี้ adverb adjective แล้วก็ noun นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตัวนี้ต้องการ adjective noun adjective ก็ลองไปไล่เช็คดูได้นะครับโอเค reading ไม่ได้มีปัญหาต้องฝึกทำเองแล้วก็จับตัวเองนิดหน่อยในส่วนของ vocab นะครับให้ผมถ้ามีเวลาเนี่ยไปหา synonym เพราะว่ามันจะเจอใน reading เยอะนะครับอย่างเช่นresearch มันจะมีคำไหนบ้างเช่นอาจจะเป็น publications นะครับ papers ไล่ไปคำศัพท์ main verb ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคำศัพท์ที่เราทราบอยู่แล้วแต่ว่าให้พยายามหา synonym เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นฝากเป็นการบ้านก็ได้เพราะเผื่อว่าเราจะมีเวลาเพราะเราเจอทุกเย็นอยู่แล้วนะครับตัดมาที่ writing ครับผม writing sample เนี่ยแป๊บหนึ่งนะตัวนี้เป็น sample เราไปดูได้นะครับเอามาจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละนะครับเป็น widespread อันนี้เป็นข้อสอบ IELTS นะครับแต่ว่าเราจะเรียนยากกว่านั้นนิดหนึ่งนะพี่จะให้เราเลือกก่อนนะครับนี่ไง Day 2 ของเรานะครับมี2ตัวอย่างที่เมื่อวานนะครับผมชอบข้อไหนครับระหว่าง 2.1 หรือ 2.2 ดีเอาแบบโบว์ดีกว่าแบบหนึ่งนะเฉยอันนี้ชัดขึ้นนะชัดขึ้นป่ะโอเค good ลองเลือกมาครับเดี๋ยวพี่ I break 10 นาทีแล้วก็เดี๋ยวพาเขียน
สำหรับข้อแรกเนี่ยถามว่า medical researchers, cosmetic companies, and other often perform experiments on animals. Many people feel that experimentation on animals is wrong and should be stopped immediately because animals do feel pain and there are other alternatives, right? So how do you feel and share your position and explain the reason why here? If you choose one, right? So you need to prepare and then try to write this นะครับก็คือฝากให้เราเขียนถ้าเราเลือกตัวที่หนึ่งแล้วพี่จะเขียนตัวที่เราไม่ได้เลือกนะครับ So the second question is that in order to save money, your principal is thinking about canceling the field trips, right? For the remainder of the year. And what you need to do is that write an essay persuading him or her to allow students to continue attending field trips and use specific reason and example to support your response here. ครับผม1 หรือ 2พิมพ์มาก็ได้ครับ สรุปก็ได้งั้นไอเลือกให้แล้วกันนะครับพี่ขอเขียนเบอร์ 1แล้วกัน I choose อยู่ชุดอะไร ข้อ 1 เลือก 1นะเพราะฉะนั้นไอต้องเลือก 2โอเคให้เวลา brainstorm นะครับเดี๋ยวจะมาพาฝึกเขียนเจอกันอีกที10 นาทีเดี๋ยวเบรก10 นาทีก่อนแป๊บนึงให้เราคิดก่อนนะครับ
มาครับพร้อมหรือยังเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเสียงดังฟังชัดนะพี่กลัวว่าเสียงมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะ move อยู่สถานที่ใหม่นะฮะก่อนหน้านี้เสียงดังฟังชัด All right. So for day 2, this is writing aspect. So I'm going to say that I just let you see, right, how to write. How to write in, let's say, like 30 minutes. Basically, yep. For writing, I can say that for this one, teacher version ขอลงล่างเลยแล้วกันนะครับ Again, right? Introduction. Introduction. Just only 2 sentences. นะขอแค่2 sentence. Body one, I just want topic sentence. One, and then example 1, example 2, concluding sentence 1อันนี้เป็นสูตรแล้วกันนะครับจะได้ไม่มีปัญหา Body 2, topic sentence 1 plus transition. If you shift the meaning here, and then example 1, example 2, and then concluding sentence. That's it. คืออะไรนะครับและ so the last one is that conclusion. I would say that just only 2 sentences. That's it. ขอแค่นี้นะครับแต่โจทย์ยากเวอร์ขอดูก่อน So in order to save money, your principal is thinking about canceling field trips. For the remainder of the year, write essay persuading. Okay, so this is the key term. อันนี้เขาฟิกว่าเป็นpersuading essay ถูกไหมครับก็คือ convince ทีนี้พอเรามันเขียนเป็น argumentative essay นะฮะ structure เนี่ย structure ตัวที่1นะครับตัว body 1เนี่ยต้องเขียน reason นะครับ reason body 2 ก็จะต้องเขียนเป็น reason let's say ว่า reason 1 and 2 reason 1 what นะครับ how and why โฟกัสที่2ตัวนี้ reason 2 what how and why เพราะฉะนั้น transition fix นะครับ transition เนี่ยมันจะไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเราให้คำว่า additionally moreover แล้วก็ furthermore พี่ขอ fix เป็น3ตัวนี้แล้วกันนะครับ introduction 2 sentence ตัวแรกคือ paraphrasing นะครับ paraphrasing 1 sentence แล้วก็ hook ในที่นี้คือ hook reader attention นะครับเราจะเขียนเป็น paraphrasing ก็ได้หรือว่า hook ไปเลยก็ได้นะครับ1 hooks reader sorry ปั๊บโอเคแล้วก็จบด้วย thesis statement นะครับล็อกงั้นเริ่มเขียนเลยนะโจทย์ฟิกมาว่าขอก๊อปก่อนนะ teacher version เริ่ม paraphrase เลยนะครับสำหรับตัวนี้ไอคิดว่าน่าจะต้องเขียนว่าfield trip
field trip has been considered as important as practical skill, leading to the authenticity and reliability in life, right? 4. School student. Better it is throwing away from the core course instruction, which can be reduce the amount of money for budget planning. Is that right? Planning, okay. This essay no, I just want to throw it away. Throwing it away. This essay will extensively elaborate on maintaining field trip as usual as it should remain. That's it. พี่ได้แล้วนะครับไม่เอาละยากไปไอคิดว่าอันนี้คือบอดี้ของไอไม่ใช่พูดผิด introduction actually yeah introduction 1 that's it clear ทีนี้ขอ sample ตัวที่2 topic sentence ก็คือไอคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ enhance practical skill นะครับ example effective communication necessary life skill and soft skill for future work and then it should be maintained สั้นๆพอนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นไอเดียแล้วกันนะครับไอคิดว่าประมาณนี้นะโอเคลองไล่เขียนครับ Teacher version สำหรับ body ขอลงล่างเลยแล้วกันจะได้ง่ายนะครับล็อกไปตามนี้เลย Inevitably it seemed approachable for student ranging from high school and up until university degree or even college life need to expose to the realistic world of confrontation and approach in daily working style ไปแล้วหนึ่งนะครับอันนี้ topic sentence spelling check แต่ว่าไม่น่ามีปัญหาone of the most factor contributing to the whole
life skill set in the demanding job is that effective communication, despite the fact that the university program course instruction may not be fulfilled as it is expected นะครับไม่เป็นไรพิมพ์ให้เร็วก่อนนะครับ biggest อันนี้เขา auto check นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย word choice ในเรื่องของ error ไม่น่ามีปัญหาเราแค่แบบเขียนเพื่อดึงไอเดียก่อนนะครับ1 2 with this it demands for the whole instruction including extracurricular activity or even field trip has been set as a mandatory requirement for achieving the learning goal, right? Okay, good. นี่ได้ไหมtherefore ได้ไหม therefore there is no reason why to explicit to reject the field trip in order to save the money for schooling budget, right? Budget in hand, yeah. That's it. ไม่เอาละปวดหัวนะฮะโอเคนะพี่ให้ไปแล้ว done สำหรับ body paragraph 4ตัวหนังสือไม่ค่อยดีเอาตัวเดิมดีกว่า sorry นะครับประมาณนี้อันนี้ไปแล้วนะครับ1ก็ลองดูนะครับว่าทำไมถึงเขียนประมาณนี้ให้ลองโฟกัสที่ตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวยูต้องไปทำการบ้าน writing ด้วยนะครับทีนี้ลองมาดูตัวที่2 body 2 ที่เราคุยกันก็คือว่าเราต้องการให้ transition พี่ขอดึงว่า necessary skill of future working ลงมาที่นี่ต่อดีกว่ามันจะได้explore เพิ่มนะครับเช่นอะไรบ้างเช่น hard skill and soft skill นะครับ soft skill right แล้วก็ collaboration นะฮะ teamwork whatever ไปลองไล่เช็คนะครับ additionally คือ transition it is true that social working or the necessity of working in the real workplace
can be effectively through the collaboration and teamwork settlement. And I have regarding this valuable of dependent in a range of teamwork and distant communication. Both soft skill and hard skill are equally deemed to be set through the practical skill. Why students can gain some valuable experience from the field trip study, let's say, or other activity related. In a sense, rejection of this program may not be crucially contemplated to reach the success of educational goal. Instead, it may ruin the reputation if students are lack of the necessary skill. That's it นะไปเลยไม่เอาละเหนื่อย That's it 1 2นะครับ1 2 3 4 clear conclusion ขอฮิตนะครับก็คือ2 sentence ปิดลองไล่เช็คนะครับ in conclusion toward the reduction cost for schooling management budget management สมมตินะครับ is necessitate the realm of educational success, especially precision of budget estimate in effective way. However, full stop ก่อนเนี่ย the outweigh of lacking necessary skill for student to encounter
in the real life real world of working still be demand have still been demanding as those field trip are vital จบสำหรับของพี่นะพี่เขียนประมาณนี้นะครับก็ลองไปไล่เช็คดูนะครับอันนี้เป็น body 2 ของไอนะครับนี่ body 1 แล้วก็อันนี้ introduction นะครับ set 1 2 3 done teacher version นะครับทีนี้ฝากเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลาเนี่ยลองไปเล่นแล้วก็เขียนดูได้นะครับ timing แค่30 นาทีนะโอเคป่ะเขียนได้ใช่ไหมเขียนได้อยู่แล้วเข้าบาหลักจุฬานะฮะเดี๋ยวเป็นนิสิตจุฬาพร้อมกันโอเคนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขอทีนี้พอเราเขียนนะครับให้เราร่างออกมาก่อนนะครับอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเราเขียนประมาณร่างแล้วเพราะฉะนั้นตัวที่ไอเขียนเนี่ยถ้าสังเกตนะ intro นะครับสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ introduction เนี่ยคือการเอาโจทย์เนี่ยมาเขียนใหม่แต่ว่าพยายาม paraphrasing นะครับเราก็ต้องมีเจ้าตัว thesis statement อันนี้เป็นตัว thesis statement พยายามเขียนให้ได้2 full stop จะ play safe โอเคตัวที่2 body 1เนี่ยจะต้อง list แบบนี้ก่อนอยู่ต้องเขียนให้ได้อย่างนี้ก่อน enhance practical skill effective communication necessary for work life skill whatever ไปแล้วก็ maintain หรือไม่สรุปให้มันนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการปิด paragraph นะฮะก็ลองไปไล่เช็คดูนะครับในส่วนของไอเดียนะ passive เดี๋ยวค่อยมาว่ากันสรุปคือตอนนี้ต้อง take action ในการฝึกเขียนก่อนแล้วก็ค่อยมาดู error กับ mistake ว่าเราเขียนกันได้ไหมนะครับใน30 นาที body 2 challenge นิดนึงก็soft skill แต่ต้องมี transition คือต้อง fix นะครับ transition ต้องมานะฮะก็ยังพูดstory เดิมแต่ว่าเปลี่ยนแพลตฟอร์มนิดหน่อยนะครับแค่นั้นเองนะก็ลองไปไล่ดูได้นะครับอันนี้ก็จะมีพวก necessary skill for future hard skill soft skill collaboration or even teamwork here that's it แล้วก็สุดท้าย conclusion นะครับก็เขียนเป็นลักษณะ two sentences แค่นั้นเพราะว่าเราต้องเขียนสั้นนะครับดังนั้นเนี่ยให้เราไฮไลท์ในส่วนของ body 1 กับ body 2 เป็นหลักนะฮะในเรื่องของ fast track IELTS เนี่ย writing เขียนเบอร์นี้เลยจะได้เร็วนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหา conclusion อยู่ต้องเปิดด้วยตัวบอกนะครับ fix เลยนะ in summary กับ in conclusion ให้จำแค่2ตัวนี้ไม่ต้องไปเขียนแบบ in a nutshell all in all อะไรเงี้ยพวกมันจะเวอร์นะครับให้เขียนสั้นๆเพราะฝรั่งเขาชอบอะไรที่มันค่อนข้าง straightforward แล้วก็เขียนให้ได้แค่2 full stop นะครับ just only for 2 full stop that's it clear ไหมclear นะครับ done สำหรับ writing เดี๋ยวค่อยฝากไปทำเป็นการบ้านตัดมาเรียน speaking ต่อครับผม
speaking จะเน้น discuss นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะโยน topic ให้เราพูดนะครับเป็น topic essay นี่แหละแล้วก็ให้เราฝึก discuss กันก่อนนะฮะมาเลยนะถ้าอยู่พูดได้พาร์ทนี้ก็ยังไงก็บิงเกอร์ละเราพูดไปแล้ว4หัวข้อถูกไหมวันนี้ขอ5และ6ครับผมให้เวลาดู1นาทีนะครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเปิดไมค์คุยเลย All right, we can start. Which question would you like to choose here? Number 5 or 6? Hmm? เลข5และ6ข้อไหนดี5นะโอเคให้เวลา prepare สัก1นาทีหรือว่าพูดเลยก็ได้ impromptu All right, so for question number 5, is that right? So you choose number 5. Some people are actively involved in promoting and supporting a cause, such as the release of international political prisoners or protecting the environment. Is there a cause you actively support? Write an essay convincing readers to support that cause. So for the second question, I'm responsible for that, right? Okay, so since cloning is achieved daily, there has been much debate over whether or not human beings should be cloned. Many people feel this is a violation of natural order of things and that all research in the area of human cloning should be banned. So I feel that it is a natural progression of science and human evolution that research in the area of human cloning should be a priority.
How do you feel about this issue? Use specific reason and examples to support your position. So as I can say for the cloning, I would say that I do believe that the cloning is a kind of like the modern experimental for medical research or even the scientific experimentation here. I agree that it is possible to make a cloning for a chip dolly here, just because this is the only way that we can do in order to make sure that our science or even medical progress may take place from time to time. The question asks me how I felt with, the violation of natural order or things that come up to the research or a contribution, even a significant research here. In terms of human cloning should be banned or prohibited just because it seems likely to be the identical of people or humanization may be destroyed here. As I can say that we can see from lots of, cosmetic surgery that in the future, some people may likely to be identical or even in the same faces. Is that right? So this is likely to be the future happening, right, for the field of research experimental. But here I can say that it might be banned just because it, it causes any kind of like let's say destroy or even the malfunction in terms of human belief or even human genetic here. So sometimes like it might be confused or even make ambiguity to those people who think of that they would be different, but they are the same just because we can have a cloning here. So I can say like all in all, we have to carefully research or even determine what is going to be happen in that way. And also we have to closely monitor what is the drawback or even the weaknesses of doing so. However, the progress of the cloning or chip dolly might be a key for the progressive development in terms of science or medical research here. So it is possible and it can be one of the reasons that researchers should implement or even create something new, but they're gonna have a seriously ethical matters in order to prevent the bad thing from this kind of happening here. That's it. Thank you so much. ให้พูดประมาณนี้นะครับช่วง discuss เราจะได้ดึงแบน 7.5 โอเคป่ะเดี๋ยวผมไปเทรนก็ได้นะครับงั้นเลือก Q2 ครับผม7หรือ8ดี So for question number 7 here, many parents give children a weekly or monthly allowance regardless of their behavior because they believe an allowance teaches students to be financially responsible. Other parents only give a student an allowance as a reward for completing chores, right? Or when they have behaved properly here. Explain what you think parents should do and why. Do you like this question? Or even question number 8 here, many people volunteer their time to help others, either through non-profit organizations, churches, or other charitable venues, right? Write an essay convincing readers to find charity or volunteer their time. Keyword คือ volunteer กับ monthly allowance หรือว่า reward ดีเป็นไงฮะเอาข้อ 8 เอาข้อ 8นะให้เวลานะฮะลองพูดไหม
ถ้าเกิดว่ายูเลือกข้อ8ไอซ์ต้องพูดข้อ7ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ลองพูดให้ฟังก่อนเดี๋ยวผมไปเทรนเองแล้วก็เรคคอร์ดเสียงกลับเข้ามานะครับได้ไหมโอเคนะฮะสักครู่นี้อยู่ All right, so for these questions, for this, number 7 here. ขออ่านก่อนมันยาวมากเลย Keyword ก็คือ monthly allowance นะ So according to these questions, weekly or even monthly allowance, regardless of their behavior, is a must or necessary thing that all of parents should do or give money or even allowance to the children. So I can say that from my perspective, I can say that it is possible to train children to be financially responsible in terms of money management here. Just because I can say like if they get, for example, if they get 1,000 weekly or even 5,000 monthly here, so they're gonna have like a limited budget here, and they are asked to be careful with their money spending or even budget planning here. So I can say that financially responsible is vital or necessary for the children to do so. Another reason is that I think that allowance is not just only give them just because they got something great or even if they did something, well on their performance, especially for academic performance here, it might be rewarding for them, right? But I can say that it is generally be responsible for a parent should give something valuable for them, just because rewarding is not just only for when they got any achievement, but I can say that is a kind of like encouraging support to them. For example, if they fail from course study, for example, they get low grade, it's not that get an A at all, but you have to give encouraging by giving a reward and try to make a promise that they are going to do better on that way. So this is the reason that monthly allowance can be cut or even increasing depend on student or even children behaviors. That's it. ได้9ชัวร์นะครับถ้าพูดเบอร์นี้โอเคป่ะงั้นพี่ฝากเป็นการบ้านนะผมเลือกข้อนี้พี่พูดไปแล้วข้อ6ส่วนริวก็ลองไปเทรนข้อ5นะครับแล้วก็ไปเทรนข้อ8 5กับ8เป็นการบ้านนะครับฝากทำ writing ด้วยถ้ามีเวลานะครับเพราะพี่จะได้คอมเมนต์เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าอยู่เขียนมาไอจะได้คอมเมนต์แต่ถ้าเกิดยูไม่เขียนไอก็ต้องเขียนในคลาสตลอดนะครับประมาณนี้นะครับไม่ worry วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ see you tomorrow bye bye